Anyway, how when di bwoy Skinny a go round, go round and a ask question if no man a look fi him? How dat look to yuh? Time fi yuh fix things. Deal a di same thing. Alright, yuh wah gwaan, Bully. Mi nah go mek dat thing yah get too complicated, yuh know. Mi not even go wonder if a nothing him a do wrong or him a move straight. Mi a go fix things. See? Anything yuh seh. Alright, mi a go fix things. Mi a go fix things. Mi a go fix things. Nuh worry. Ah, no, nothing can fix. Yo, Skinny. Weh yuh seh deh pon? Mi deh yah, man. Deh yah a gwaan hold out di money, yuh know? Yeah. Alright, hear chat. Yuh know seh mi have a work fi yuh match fi mi. I know seh mi nuh deh pon dem thing deh again, father. Big man thing. Yeah, man, love dem thing deh, yuh know. A last work yuh a do. No, man, hear Fullness, man. Yuh nuh haffi worry yuh head, man. Yuh see, after yuh do dis, yuh good, man. Yuh good. Jah know. But if a last one, a last one, man, mi deal wid it, man, yuh know. Jah know. Yeah, yuh nuh haffi seh 40, man. A normal pree, man, yuh know. Alright. Yeah, man. Sure, sure. Him dead, man. Can't catch mi so easy, man. Can't kill mi so easy, man. You can't try kill off mi. Kill it down. I know, right? That's why mi a sit down too, yuh know. Look at it. Clear enough, man. Pain. Can't do all the fire straight. Man, dem fuck mi up, man. Think seh mi nuh dead. Scared of dem, dog. Scared of dem. Zay free. But mi wet up mi slippers and mi never plan fi dis. Wah? Be a sexy woman. Look nice though. A which part di grave digging deh? No, seh a right down deh so. Far? As a bend di corner. Bwoy, God know. Pretty like mi gun though. Dat nuh sound good. Yeah, no. I love unu company weh go down deh still, yuh know. Dat nah go work out. Wonder why. Yuh see a control and a dem thing mi a tell yuh bout. That's why mi a tell yuh some more yuh haffi less bossy a road. Oh, man. Look pon dem nice pose, man. Well, anyway, a business wi come pon. Come on. No joke. Ladies. Alright. We never call out when a time fi go do di work, we keep on praying. Never straying. Watch dem a talk, seh di thing a shot down. Gonna hold dem and call dem want mi drop down. Dem want mi live inna di dirt. Lock up inna jail and a so di thing work. Now prolong. Watch dem a talk, seh di thing a shot down. Gonna hold dem and call dem want mi drop down. Dem want mi live inna di dirt. Lock up inna jail and a so di thing work. Mob life, life is a blessing. Di Most High nuh test him. A regular mi see mi life. Jah know. Still nuh far dis, no. A wilderness dis, no. A first mi a come so far now. One time wi lost, Artie, mi a tell yuh seh wi haffi ask some lady way over so. Yeah. Wi tek it right, wi tek it left round pon di crossroad round deh so, man. Yuh done know. Bwoy, mi glad fi seh wi find yuh still, no, cause Bossy woulda be disappointed, yuh know. Yeah, yeah. Yuh see weh mi deh? Yuh done know. So, how di thing work out? It work out good? Yeah, so far, yuh know, cause mi see di boss and him gi mi a ting fi gi yuh, yuh know. So yuh done know. Yeah. A everything dis yah? Yeah, dat him seh. Yo, check dat. So, yuh nuh want nothing more fi di funeral? Nah, man, boss seh enough. Him do everything weh fi happen, man. Yuh sure, man? Yeah, man, it good. Cause Bossy a seh if a anything, yuh haffi call him, yuh know. Know seh Bossy look bout all di youth dem and everybody inna di community. Yeah, yeah. It good, man. It is good. Mek sure, nuh. Everything, yeah. Anything, yuh just call Bossy, yuh know. Right, yuh done. Yeah, man. One love, yuh hear, bredda? Yeah, man, respect. So, yo, everything good fi Bossy? Yeah, man, everything good, man. Dis look like it right, man. Mek sure, yuh know, cause yuh a responsible fi dat, yuh know. Mi nah gi yuh no account fi dat, yuh know. Mi gi all account, man. Yuh see how yuh Come on then, nuh, man. Alright, boss, respect. Mi gone left. Mi going next way. Yeah. Bwoy, mi see a brown him down, him full mi eye. If a never fi Bossy money, mi gi him a whole a it. Bwoy, but yuh know seh yuh cyaan trouble Bossy money, though. Yuh done know seh mi loyal like dat. Bossy can gi mi a million fi go anywhere. So we roll, man. Come on. What's going on with it, bro? God, man, yuh know. Bwoy deh a go get it, yuh know, dawg. I tell yuh. Bwoy deh a go get it. No joke, bro, God, man. Just time, man, yuh know. Chill. Dawg, a one night dem a link a gyal, yute, bumboclaat. Di gyal come mi yard, di gyal come mi yard. No jazz, mi friend. But di same piece a bread deh from over hill over so. Wah yuh mean, man? Bumboclaat. Tek weh bwoy gyal, dawg. Still now, weh day mi hear seh Jah Frost a go keep a show, yuh know, man. Yuh see weh mi deh? And ting. Want mi go up on dem, bredda. Only one chop chop, bredda, a did di same way, so wi haffi be deh. Go deh go Shelly. Nah fi seh 40, man. Yuh see weh mi deh? But anyway, still, Bossy seh if wi mek a likkle pick up round, so it waan go deal wid, yuh see weh mi deh? Wah yuh mean, man? Deal wid it right and proper way. Yuh done know. Yuh see it? Bumboclaat, nuh chatty chatty mouth bwoy dat. Yo, look pon him good, dawg. Wah yuh mean, man? Bumbo! Go page him. Yo. Yo. Come on. Yo, how yuh mek yuh get weh, man? Yeah, so mi clap two binds off a bwoy, dawg. Yo, mi swear mi shoot di bwoy inna him foot, yuh know. How dem seh dem deal wid di chatty chatty bwoy? Dat man waan fi know, yuh know, come like wi haffi go page back all dem bwoy deh too, yuh know. Yo, come on. Alright, nuh seh 40. Yuh know dem ting. Wah yuh seh? Wah kinda flavour? Coconut. Yeah, man, alright, biscuit a cut up. Long time, yuh know, dawg. A pickney days, yeah. Man, taste fresh, man. I pray. Dawg. Just one a dem deal deh, bro, God, man, yuh know. No joke. No, no joke. Just stay easy out, dawg. Just gwaan hold out it, bro, God, yuh know. Alright, dog. Gwaan hold out it, dog. Dog, man nuh really know dem parents, yuh know, dog. Big man ting, dog. Yuh know my parents dem, dog. Street grow mi, yuh see it? Everything weh mi know inna street, dog. Dat's why yuh name Shot Mi Kill Mi, dog. Part a work, bro, God, yuh know. Glad seh mi deh a same way still, yuh know. No joke, dog. Fool out deh, yuh know. Nuff youth dead innocently, dog. Big man ting. So mi waan low out dem ting yah, yuh know, dog. Real talk. Waan low out dem ting yah between mi, a big man ting. Talk, yeah, man. Talk. Dat's why mi just gwaan clear up, clear up now. But yuh a talk dat. Yuh a talk dat. Yuh know seh dat deh man deh link mi, dog. Him link mi, yuh know, bro, God. Who dat, Bossy? Dog a link mi, yuh know seh. Yuh never have fi go pon mi a tell di dog seh, yo, mi nuh too inna dem ting deh, yuh see mi? Yeah. But yuh know, mi feel seh dem bwoy deh nuh straight, yuh know, cau watch yah. Mi a bwoy, mi ever chop train. A dem ting yah mi live offa, yuh know, dog. Mi realize, man. Bumboclaat, a whole heap a bat mi fly, man. No joke, bro, God. Realize, man, yuh haffi be him way deh sometime, dog. Yuh haffi just do weh yuh haffi do, yuh know. Yuh know, dog, come like, yuh come like a So, weh mi a do, weh mi a do? Link up on a work? I pray. Wah gwaan wid di bwoy weh mi tell yuh fi deal wid, Rocker? Rockbat get dash, man. Rockbat, Rockbat dead, man. Rocker govern man, yuh know, yuh seh dog dash yuh, man, and everything govern man. Yuh hear wah gwaan? See, a weh yuh a? Yo. Yuh see weh yuh neck haffi happen to yuh, likkle youth? Unu use unu mouth too much. A never inna yuh foot mi waan fi shot yuh. A inna yuh mouth. Yuh know wah? Cau yuh rate to do still, yuh know. Bumboclaat, dog. So guess what now, no? Mi waan yuh tek care a dat fi yuhself. Hold dat, go fix up yuhself. By the way, tek dat. Peter, Lord God, see wah yuh mek happen to yuh, yuh nuh hear fi stop use yuh mouth, yuh know, yuh nuh hear fi stop use yuh mouth. Bwoy shot mi, yuh know, man. Come on, come here. Yeah, unu come out a rain, man. So yo, mi nuh tell yuh fi deal wid one likkle one ting weh deh, bredda. Mi seh yo, one ting weh mi tell yuh fi deal wid, nuh deal wid good. Yuh see mi? Weh yuh hear wah gwaan? Oh, Rockbat, Rockbat dead and a rotten, man. So dat weh dis do? Wah dat suppose to mean? It mean, Bossy, man, everything good, man, yuh see mi? Nuh haffi worry yuhself, yuh can count pon mi, yuh hear? Yuh tek yuhself outta di freezer. Now yuh deh inna di cooler. So wi call yuh. Yeah, mi G. Dog, a seh, yo, last work, bro, God, yuh see mi? Mi a tell di dog seh, yo, mi nuh too inna dem ting, but mi done tell him seh mi a deal wid it, yuh see mi? Cau guess wah gwaan now, nuh? See him hold out him a pree like seh sitten a gwaan, yuh see mi? Yeah. Yeah, dog, cau watch out. Nuh too want him suspect nothing at all, yuh know. Yuh just haffi just go and do it there wid him. And mek it just a plain so. Yeah. Yeah. But a one move wi mek, bro, God. Yuh know seh bwoy body deh, bro, God. Youth deh wid di money, a yuh nigga. A mi nigga, man, but a mi nigga, but yuh know seh mi nuh really trust him, but mi nuh trust him to dat extent, yuh know, dog, but mi know seh a so bwoy tan fi true, youth. Mi know seh a so bwoy set yuh up, yuh know, dog. No joke. Mi realize, man. Bwoy set yuh up, man. Di dog a mek mi know seh, yo, thief yuh thief fi money, bro, God. Bredda. Yuh see mi? But as yuh deh a tell mi seh a fi yuh mother, bro, God. Yuh see mi? So how yuh and dat dem man deh come in play, bredda, fi have money and dem ting deh, dog? Cau a give mi give him, tell di man seh, yo, just meet mi down a garage, dog, so mi can give him piece a money. Go down a hospital, yuh see mi, cau di doctor, a whole heap a money fi di doctor bill, yuh see mi, dog. Mi nuh have dem deh kinda money deh, no time at all, mi cyaan mek dem kinda money deh, yuh see mi. And mi Can't believe seh man double cross mi, dog. Still a preach it, yo. Yuh know, dog, if di wrong move weh mi mek, bro God, mi shoulda dash yuh bwoy body, bro God. Yuh see mi? For real. Memba seh when crime scene go by di scene, nuh, bredda, yuh know police business and dem sitten deh a informer business, so dem a go broadcast seh body find. Yeah. One body find. Yuh see mi? Yeah. But mi a tell di bwoy seh, yo, a different party run go and mi stop here, so seh body good all a rotten and sitten, dog. Yuh see mi? So yuh really believe it? Yuh believe dat? Dem believe dat? A dat mi a pree now, dog, cause bwoy. Bredda, yuh haffi look out fi anything, yuh know, dog. Cause memba seh dem nuh find nobody. Yuh haffi look out fi, yuh haffi look out fi yuh right now. Oh, skillful, man. See my life is stressing. The money down my pocket, all my family used to say things like exclusive, me keep on stepping. Light up one and chant up my reverend. Used to clear dem off, dem a stop mi heaven. But I just say, mind mi nuh fi pay dem. Just want do the work.